Wainhira benefisiáriu ida husi bolsa hakbiit mate, maka automatikamente bolsa estudu ba nia mós remata. Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Júlio Aparício, informa asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, kinta-feira ne'e, iha ninia knaar fatin. Júlio Aparício afirma, bolsa hakbiit ne'e la'ós ba ema hotu, maibé ba sira ne'ebé ho prestasaun di'ak. Tan ne'e, iha tinan 2021, governu hamosu bolsa ida hanaran bolsa hakbiit. Bainhira bolseiru la ativu ona ou mate, automatikamente bolsa ne'e kansela ona. La'ós ba ema hotu. Ne'e ba ema ne'ebé prestasaun di'ak, ba ema ne'ebé IQ di'ak, saida, tanba ne'e maka iha Timor, iha 2021, governu hamosu bolsa ida naran bolsa hakbiit, ne'ebé iha to'o agora ne'e sira iha 3321, ne'e totál ne'ebé sira hetan bolsa husi 2021 to'o mai agora. Maibé, kuandu, por ezemplu, nia la eskola, nia la, apalagi mate ona, ne'e jelas, klaru, ne'e labele, ne'e la'ós veteranus ne'e para atu fó fali ba nia alin ka lae. Bolsa ne'e, ne'e ba ema ne'ebé matenek. Tanba ne'e maka iha ninia kritériu dehan katak mínimu ba siénsias sosiais 3,0, ba siénsia ezata ka siénsia naturais ne'e 2,75. Maibé ida-ne'e ita dehan mínimu. Maibé bolsa estudu ne'e governu no FDCH sei fó sai vaga. Ne'ebé, por ezemplu, tinan ida-ne'e ami hakarak rekruta ema na'in hira. Ne'ebé ó-nia valór bele saida, mas ami foti ida ne'ebé aas liu, valór ne'ebé aas liu, to'o mai kuandu vaga ne'e prenxe ona, maka ne'e ona. Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu ne'e ho ninia prinsípiu katak nia atu fortifika prosesu dezenvolvimentu ida-ne'e, entaun governu presiza tau matan ba ema ne'ebé matenek. Tanba ne'e maka bolsa hakbiit ne'e la hanesan bolsa ne'ebé ami fó ba estudante sira, ne'e maka ninia totalidade husi universidade 17, iha ne'e UNTL ho sira seluk di, iha ne'e, ninia saida kompletu iha ne'e. Maibé kuandu, por ezemplu, nia moras ona, ou kuandu ninia valór la to'o kritériu ne'ebé iha, ne'e ami kansela. Tanba sá? Estadu fó osan para ó loron hanesan funsionáriu. Tanba, por ezemplu, bolsa kompletu, bolsa hakbiit. Fulan ida sira simu gratis, simu bersih, 120 dolar. Ne'e kuandu ita kompara ho funsionáriu, ne'e nivel 1, ne'e? Nivel 1. 115. Sira simu tiha ne'e. Estadu selu para ó estuda de'it, ó lakohi estuda tanba sá? Estadu selu ó fulan-fulan para ó estuda de'it, para ó-nia valór ne'e 3,0 ba leten, 2,75 ba leten. Ó lakohi estuda tanba sá? Tanba ne'e mak kuandu ó atu moras, ó atu saida, Estadu fó garante ó-nia moris para ó kuidadu ó-nia saúde. Mas kuandu ó moras, ne'e katak ó la uza osan ne'e ho didi'ak, entaun ó-nia saúde la di'ak, klaru, Estadu tenke hapara. Tanba ema la'ós ida-ne'e de'it. Timoroan, joven iha Timor ne'ebé eskola ne'e barak. Tanba ne'e, kuandu iha problema ruma ka nia la prenxe kritériu ne'ebé fundu, tuir kritériu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu nian, kuandu nia la prenxe, ne'e governu hapara. Para ema seluk prenxe fali. Ami rekruta fali ema seluk ne'ebé di'ak. Ida-ne'e ninia objetivu saida? Atu hamosu kompetisaun entre estudante, hodi nune'e sira iha, hamosu espíritu estuda, espíritu esforsu ba joven sira. Tanba ne'e maka nia kritériu kuandu nia mate ona, klaru, ne'e ema seluk, osan ne'e ami bele fó fali ba ema seluk, rekruta fali ema seluk, maibé tenke tuir kritéria. Tanba ne'e maka ami iha nu'udar diretór ezekutivu foun, ami iha planu ruma ne'ebé ami sei bá fahe informasaun ba iha postu, iha parókia, iha eskola-eskola, hodi nune'e ema hotu hatene, no ami hakarak hamosu espíritu kompetisaun entre estudante iha Timor laran tomak. Maibé ami sei loke vaga, hodi nune'e kuandu prenxe vaga ne'e kada tinan hotu, entaun iha ne'e. Tanba ema matenek ne'e barak. Enkuantu totál benefisiáriu ba bolsa hakbiit ne'e hamutuk 3321, tuir universidade ou instituisaun hamutuk 15. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.